Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. म्हणजे कांदोळेच्यान अंजुना, वागातोर, मोरजी पर्यंत जे बीच बिचा सायडीन क्लब्स आसा किंवा हॉटेल्स आसा, रेस्टॉरंट आसा, प्रत्येका कडल्यान एक्स्टॉर्शन आसा. म्हाका दिसता हे it is an organized thing, unless कोण तरी गव्हर्मेंटाचो तांच्या बरोबर आसल्या शिवाय जावंक शकना. There are so many restaurants जांकां आज तांणी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची लायसनां ना. ताका लागून तीय ना, फायली पेंडींग आसा, येवन सील करता. सीआरझेडाच्या नांवान एक्स्टॉर्शन, पोल्युशनाच्या नांवान extortion, organized extortion, because they are operating beyond the time बी आसा जाल्यार समजूंक शकता हांव, पूण क्लोज जे आसा पळय, where no pollution is also happening, तांचे कडल्यानय रेट्स फिक्स केल्ले आसा. There are people who are coming there and extorting money. Have to raise this with the government. As a politician, I have raised it with Chief Minister as well as Tourism Minister. म्हाका दिसता दोगांयनी हातूंत भितर लक्ष घालचें पडटलें, कारण unless, I don't know what do I say, की हाका कोणाची तरी ब्लेसिंग आसा. सो खंय ना खंय तरी हे स्टॉप जावचें पडटलें. पुलिसूय कांय एक्शन घेना. There are some agent from police department also are now extorting money, and this is a I am making this allegation based on ground reality. जे थंय घडटा त्या बेजिसाचेर सांगता. हांवें पयलींय काडिल्लें. There are so many businesses which will shut down because of this, because they cannot afford to pay this. आज ते एक्स्टॉर्ट करता ते तांच्या पेक्षा चड जोडटा, ही परिस्थिती आसा. म्हणून आमी पळय अंजुनाय कितें जालां तें पळयलां. The restaurants which are legal are harassed, which are illegal are being allowed to operate, and this is happening with complete blessing of the government. तर लोकल आमदाराचे किती रोल असायचे? खंय ना खंय तरी कनेक्शन आसतलें लोकल आमदाराक. जर हें तें दिसना, एक तर लोकल आमदार हे बंद करूंक शकता. तो बंद करना जाल्यार ताका कारण आसतलें. And what is the obvious reason, हाच्या भायर आनी हांव कांय सांगूंक शकना. सो म्हाका दिसता बीच सायड आमदार जे सगळे आसा, all of them, including the Chief Minister, needs to look at this.